Kɛ nhiam bia päläkä. Cä jal kɛ ti ciɛt kä dɔ̱ŋ i̱ nyɛ ta̱a̱ thi̱n cɛ rɔ lot kɛ di jal kɛ lot lot mɛn. Mɛ daan pan ca anɔn thil dee te kɔn kuën. Ŋa̱cɛ jɛ bä ram dee ben kuën. Duundɛ ɣöö cɛ la dual ka̱n ŋäc mi da̱a̱n ɣöö dee rɔ luäŋ dee ben. Ɛn bia päläkä kɛ ta̱a̱ cɛ rɔ dress kɛ yɛ. Rɛwdɛ ɣöö mɛn lɛ kɔn ɛ tɛ luac. Cɛ luac ɛ tɛth. Muc in cä kulɛ go̱r bä kam nɛy den ci kɔn nyuɔ̱th nɛ bä kɛ cäŋ däär. Cä lar dee kɛ kök matäbä. Duundɛ ɣöö matäbä mi thil laŋ rɛp ɛn dee jɛ cä gɔaa. Ɛn bä kɔk kɛ laŋ rɛp kɛ kɛn. Te luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ti̱i̱t ɛmadan kɛ min te la. Ciɛ ɣöö di̱tɛ ɛn matäbɛ. Do̱ ɛ duŋ tɛth kä lɔaac. Ciɛ tämɛ cɛ matäbɛ cɛ guic la ɣöö cɛ buɔn mi thilɛ alaga. Cɛ wee bakɛ kɔk kɛɛl kɛnɛ alaga dɛ. Dee kɔn wee. Kualɛ kui̱ mi tëë ram dɔ̱ŋ ko̱ jɛnä. Ɛ cäŋ tɛth kä lɔaac. Mi tëë ɛn go̱o̱r ram mi thuk kui̱ tɛth kä lɔaac ala ɣöö jɛ mɔ mi kɛ kual. Ko ɛ cäŋ tɛth kä lɔaac. Tɛ̈ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi gua̱a̱th ɛ tuur, bɛ ben. Kɛ kui̱ yɛn kɛ ban ɛ pan ben, ban ca lɛr ni ban ɛ kɛ nɛn. Ɛn cä kɛp kɛ bi̱i̱ ko lo̱k ban cu. A ka̱m ɛ kualɛ kui̱ kɛn youth tin gua̱ny mande dɛ kuɛn, kɛ youth tin kuda mande dɛ kuɛn. Kualɛ kui̱ ni lɔc jɛn tɛth. Ɛn an kuɛn diaal bi la ran a pal kɛ. Kä mɔ ran kɛ tin ba kual bä kɔ. Kä kual thilɛ. I don't know. Ala tin mɔ ran tɛth. Mɛ tɛth mɔ ran mɔ ran tin kɔ. Ani ɛ nyan kɛ la yɛ bä bä kɔn. Ba dee la ko tɛ ba yɛ wä jɛ kɔn tɔl. Bä kɔn ya jɛ kɔn bi. Kä cɛ la iwä ji̱ kɔn lɛ rɛ pat ji̱ kɔn buɔɔr. Duundɛ ji̱ kɔn thaak ji̱ kɔn buɔɔr. Kɛ dee kɔn ben kɛ thaak bä kɛl. Mi rɛ ni ji̱ kɛn jɔk kɔn tuk. Kɛ thaak bä kɛl bä mi wä kɛ mi ni ji̱ jɛn jɔk. Mi ji̱ kɔn wä tuk ɛn mi ni ji̱ jɛn bä kɛl. Bi kɔn yundɛ kɛ thaak kɛl.